Mu gihe hasigaye iminsi mike ngo hahimbazwe umunsi mpuzamakungu wahariwe umukenyezi, abandi bita ko ari umunsi mpuzamakungu wahariwe guharanira agateka k'abakenyezi, bamwe mu bakenyezi bakora urudandazwa ruto ruto ngo ntibazi ivyerekeye uyo munsi wabagenewe. Irakoze Vanessa ni umukenyezi aba muri Bujumbura, abenshi bita Bujumbura Rirari, akaba akorera urudandazwa rwiwe mu gisagara ca Bujumbura. Sha mu bisanzwe nta nivyo narinzi. Muga nk'ubu mumbwiye mukambwira ukuntu bimeze noza. Suwo gusa n'aba bakenyezi badandaza ivyamwa mu gisagara ca Bujumbura muri quartier Nyakabiga, uyo munsi barawumva ariko ntibazi ingene uhimbazwa n'iyo uhimbarizwa. Twebwe umunsi mukuru gituma tutawitegurira nuko turawumva mugabo kubera turi abantu bato turabona abagore b'abakenyezi bato uwo munsi mukuru turawumva mugabo nta munsi nimwe turigera tuvuga ngo turagiye mu munsi w'abakenyezi. Uwo munsi mukuru ndawumva mugasi nigera mumenya naho uba wabereye kimwe gusa ndabyumva mugasi sinzi je shambandanya kuyikorera utwanje nyene kubera uwo munsi mukuru je nibaza ko narimwe none ko ntabumenye ukuntu byagenze kuva nagategwa nakamera uwo munsi ndawumva mugasi nigera mbona cyuwo munsi mukuru jewe nko kurande gwanje shamone mengo je ntawumva nta nuwo mba nanumvise muri maki ko ndawumva hamasinda ubone semenye niyo biherera semenye niyo bigarukira kumbe nanje iyo mba nagirirwa ubuntu nk'aba ndi mwabo bakenyezi nanje nosaba nk'ijambo bakanyumviriza bakarishima canke bakaryemera mugaba narishikirije ko nanje nabandi mu bandi. Aba bakenyezi bagasaba ko ababijejwe bo kwibuka ko nabo bariho bashaka kwiteza imbere no guharanira agateka kabo biciye mu mashirahamwe no guhimbaza uwo munsi mukuru wabagenewe. Twebwe ikintu twosaba nuko mwodufasha natwe abantu bato tugashikirwa tukabona ko dufise agateka kuburyo tuvuga ati turafise nk'urunani rw'amashirahamwe y'abamama kuburyo dushaka kuvuga ati uyu muntu agize ikibazo dufise uwo tukibwira nawe akagira ica duserukira akatuvugira. Twebwe ico dusaba nuko natwe umwe munsi mukuru w'abakenyezi twoba turimwe nk'abandi tukarondera akagwe nyene nawe tukaronka amashirahamwe nk'abandi kugira ngo natwe nyene tugire ico twiyungunganya mwaruno rudandazwa rwacu rw'ivyamwa umuntu amenye nyene aho ashobora guterekera n'ikibazo mugenzi washobora kugira umugore mugenzi we akashaka kukigira bakakidushikirira hariya nyene banatwe bakatukivugira. Jewe ngiri ubakwe nkagenda hamagagwa mu munsi mukuru cyambere kimwe noneze kimwe nabambonye yuko nanje ndi umukenyezi mu bandi kamya ati wa munsi mukuru nahora numva nanje no munsi ndawushikiriye hama rero nanje ndi ngaho oyi mu munsi mukuru je nk'ico nosakora ndi umudandaje w'ivyamwe je nosaba nk'abo bakenyezi nyene baduserukira hama bakadushikira imbere aho twe dushaka gushika twegwa atobatse hama bakatuvugira bakaduha natwe ahantu twodandariza kuko aho karubwa mikoro twaba tudandaza kari dufise gira n'amabaje ariko izo gira ni baje ntituzi ukuntu vyahindutse. Ubwa mbere baguhagira na baje utanze 25 hama gacizora 3 ku kwezi. Rero ukuntu babihinduye ntitwashoboye kubimenya. Je nk'ico nosangira uwo munsi ngiri wa mahirwe nkaja mu uwo munsi mukuru jewe nosaba cyane kuntu bo tuvugira hama ale matagisi dutanga natwe tukayatanga hama tukadandaza mu mahoro n'umutekano ko kungingo y'uno munsi ashobora kubirangura bana bigutwaye ntugira aho witwara ntugira n'ubaza n'ubigutwaye nawe mubona nturonka aho mwitwarira. Je ico nosaba rero ko noronka kuno shobora kudandaza nyine ivyamwa by'iwanje nyine akazi kiwanje nakanyene. Abo badandaza b'abakenyezi kandi ngo barahura n'ingorane mu rudandazwa rwabo narirya badafise ubushobozi bwo kudandariza mu masoko. Sha mu bisanzwe ikintu niyumvira jewe ndashaka kuronka nkantu no dandariza nyene nicaye nkadandaza umva nkaja kurangura nko mu isoko nkaronka ahantu ndandaza nicaye hamwe na hamwe kuko ibintu byo gutembera kwera indaruha cyane. Araruha ashitse mu rugo ugasanga ivyo mu rugo ntibigenze neza ntiwumva nyene ko aribwo ukakuruha nyene urumva uba wumva urushe ntiyirirwa arakugora urumva ariho nyene bimwe bica bidabangana mu rugo nyene bivanye n'ubuzima ugasha usanga wagereye kure nyene ugasha usanga ubayeho nabi nyene muri ubwo buryo nyene. Intambamye tukunda guhura nazo kudandaza twidegemvya ntaco uwo muco ntawo dufise tudandaza twirukanka kubera
imvyaro dufise kugira ngo turabe ico twogaburira abana hari gihe tudandaza twiruka nka tamutekano dufise kubera baguma batwirukako kera twahora tudandaza turi ngaha twaragura baje na jire bijya vyahora bihari kera kandi twaradandaza twidegemvya nta muntu yagukora ko kuko wamwereka icanditse hanyuma tukaza turariha muri meri ivyo rero ntituzi ngene vyahindutse mugabo mwiki gihe ubu no kuri twiko turakora atama horo dufise kuko ico udandaje uno munsi ejo baragiterura bakagitwara canke wagize amahigura dandaza ugaheza canke ntunaheze kubera iki tuguma tuyerera tujuragirika nta mahoro dufise twe dusaba rero amahoro yuko modufasha tukaronka ingene dushaka kuronderera imiryango yacu dufise kuko ntuja kwiba ntuja mu zindi ngesombi ngo bikunde aho twisumamo nimwe iki giseke nyene iki giseke naho nurabona ko hari giho birangura ntubidandaze nturonka aho biterekera ico nico dusaba kugira ngo mudushikire muduvugire kugira ngo turonke ingene dushaka gutunga iyi miryango yacu twebwe abantu bato bato kuko nta mitahe dufise yuko twoja mwayo masoko y'abantu bakomakomeye kujayo twoja ariko natwe urwo rwego ntako turashikako kuko nta mitahe dufise. Mwamenya ko umusi mpuzamakungu wahariwe abakenyezi uhimbazwa ku igenekerezo rya 8 ntwarante uko umwaka utashe.